Puilano jotono no lamsogo, tamni hinkhe ang tini saboni bagwi kok sana nai tong, abo norok kaham kheno nugwi mankha na ba sawi mankha na. Khoroksa umor chakra je bo Tipra Motha o agini simi no Tipra Motha bai raja ni yak romwi tongmani. Phiya ba kwchama jora bo BJP o thangkha ba seat maya wngwi Tipra Motha ni bo BJP o thangwi seat naikha. Seat namani pore bo aro BJP ni wngwi bo candidate bachawi pass khlai maliya wngwi tini taisa haino hai taisa Tipra Motha o phaina nangphika je raja ni yak romwi taisa raja no map sanwi tini raja bai taisa gwdalnani nangphika. Abo wngkha norok nugwi mankha na ba norok sawi mankha na thangnai salnwi saltham swkang bo je raja bai taisa raja ni yak romwi tini raja bai taisa phaiphini, phaiphimani bo dophano jotono hamjago ba o hano jotono hamjago je Tiprasa yoksama jotono manani muchungo. Phiya ba BJP o thangwi bo Tiprasani bagwi hamkrai khlai mano ba Tiprasani bagwi develop khai mano. Hai phano bo tini je raja ni yak romwi swmai tangwi phaimani ba tini raja baino bo tongnani taisa baido o naphika. Bo taisa BJP o thangmani no kha kochomjakya wngwi tini Tipra Motha o taisa kiphilwi phainani nangkha. Belai kheno uanamasingsajak kok khapangni takhuk tei bukhuk song borom gwnang umor bo chakra wngkha bo belai no bo taisa raja ni yak romwi tini Tipra Motha o haphainani nangkha. Norok nugwi mana khapangni takhuk tei bukhuk song screen no ang ri rwano. Bo raja bai phaiwi je raja no map sanwi tini excited wngjak belai kheno, belai kheno kha bai khuk bai bo tini raja no map sanwi phaiphika je bo Tipra Motha baino thwiya sakno ang tai nono duka rwliya hwnwi raja no tini bo yak romwi phaima rok norok srai srai mangpili o nugwi mankha na ba sawi mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song. Au, chwng o je tabuk 2026 ni chongmari je 24 ta seat manwi tini ADC o kwplai wngkha Tipra Motha. O seat manmani abo 2800, 28 ni leader hwnwi mone khai mano. 2800 jesa khe phano Tiprasa je Tipra Mothani je Chief Minister ma chanani ekdom chances tongo. Belai kheno obo wngwi mano ba thangwi mano CM chanani. Jesa khe phano chances tongo. Tongmano mo hai kheno ek khe tongwi tongkha hinkhe chini borok ni bisingo no jesa khe phano Chief Minister ma chanai abo sure wngwi tongo, nuhurwi tongo je tabuk je Tipra Motha chwng 24 ta seat twlangmani bai belai kheno obo 2028 o jesa khe phano Tiprasano CM ma chanai hwnwi je bubagra bo srai srai samani norok mangpili o nugwi mankha na je 2028 o Tiprasa Chief Minister ba CM ma chanani thangwi tongo hwnwi raja srai srai bini khuk bai samani norok khwnai mankha na. Khapangni takhuk tei bukhuk song ang norokni thani tai bisi kok saglakha, norok o video no nai naidi ba ang mangpili o ri rwmani screen o norok sawi manano. Hwnkhe ang ani kok sama rok chaya tongkha nakardi tai Kubui Langma TV no twi tongnai ang norokni takhuk Joel Debbarma. Hambai jotono no. आपको भी धोखा दिया, लेकिन I love you, Amitabh बाबू। तो इसके लिए हम आपको फोन किया। हम सवेरे भी फोन किया, उसके बाद आप आया, हमको अच्छा लगा। अच्छा। क्यों नहीं आएगा? महाराज बुलाएगा तो। आओ, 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 अंदर आओ। हम गवर्नमेंट में वो वगैरह बुलाएगा तो। थोड़ा प्राइवेटली बात करता है। आइए।